Deg umezwaru, ixreq Ṛebbi ajenna d tmurt. Tuɣa tamurt texra. Tuɣa taǧǧest texreb ḥar. Ṛṛuḥ n Ṛebbi itḥakum x waman. Yenna Ṛebbi ad tiri tfawt, uca teḍher-d. Yeẓra belli tfawt teṣbeḥ, uca ifarq jar tfawt d taǧǧest. Isemma tfawt nnhar, taǧǧest isemma-yas ǧǧirt. Tuɣa d nnhar amezwaru. Yenna Ṛebbi ɛawed ad yiri min ɣa yebḍan aman x tnayen. Uca yegga min yebḍan jar waman n nnej d yinni n waddal. Isemma yinni n nnej ajenna. Tuɣa d nnhar wis tnayen. Yenna Ṛebbi ɛawed ad munen waman yeǧǧan s wadday ujenna, deg ij wemcan, maḥend ad teḍher tamurt. Uca isemma i wemcan yuzzan tamurt. Isemma i waman rebḥar. Yenna ɛawed ad tesseɣmi tamurt arbiɛ d rjur. Tesseɣmi tamurt arbiɛ d rjur. Tuɣa d nnhar wis tlata. Yenna Ṛebbi ɛawed ad irint tifawin deg ujenna, ḥima ad bḍant nnhar zi ǧǧirt, bac ad sbinent lferq jar wussan d rchur d iseggusa. U seg ujenna ad ucent tfawt i tmurt. Yegga tnayen tfawin timeqqranin, tameqqrant d tfuct i iḥekmen x nnhar, tameẓyant d taziri i iḥekmen x ǧǧirt, amec d-yarni xasent wala d itran. Tuɣa d nnhar wis rebɛa. Yenna Ṛebbi ɛawed ad ktarent deg waman timesrayin yeddaren, ad ḍwen ijḍaḍ deg ujenna, s nnej i tmurt. Uca ixreq-d lehwayec n lebḥer, d marra min yeddaren deg waman, ɛla ḥsab mkul nnuɛ. Am d-yexreq ɛawed ɛla mkul nnuɛ n yijḍaḍ. Ibarek-iten Ṛebbi, yenna: Arwem, tektarem, tɛemmarem lebḥur. Ad ktaren yijḍaḍ f tmurt. Tuɣa d nnhar wis xemsa. Yenna Ṛebbi ɛawed ad itwaffeɣ zi tmurt ɛla mkul nnuɛ n lḥayawan d luḥuc. Uca yegga marra manaya. Yenna Ṛebbi ɛawed ad neg bnadem x tteswart-nneɣ, amacnaw n ccil. Ad ḥekmen x iselman n lebḥer, d yijḍaḍ ujenna, d lebhayem, d marra tamurt, d marra luḥuc i yeǧǧan x tmurt. Ixreq bnadem, ixreq-it x tteswart-nnes. Ixreq-d aryaz d temɣart, ibarek-iten Ṛebbi, yenna-asen: Arwem, tektarem, tɛemmarem tamurt, tḥekmem-tt, tettwaselṭem x yiselman d yijḍaḍ d marra lḥayawan yegguren x tmurt. Yenna-asen: Xewciɣ-awen marra min turu tmurt, d marra ccjur itarwen, lḥebb d lexrif-nsent, akken ur nefɛent i macca. Amec i ggiɣ arbiɛ aziza d lmakla i marra lḥayawan n tmurt, d marra ijḍaḍ ujenna, d marra min igguren x tmurt. Yeẓra Ṛebbi belli marra min yegga yeṣbeḥ aṭas, uca tuɣa d nnhar wis setta. Ikemmel ajenna d tmurt d marra min daysen. Armi ikemmel Ṛebbi marra lxedmet-nnes, yeryeḥ d nnhar wis sebɛa. Uca ibarek nnhar-nni u iqeddes-it, leḥqac dayes i ikemmel marra min yexleq.